Re kena nakong ya Basotho ya selemo sa kotulo eo ho yona Basotho ka moka ka dikanta tsohle tsa naha ba kotula masimo a bona haholo a dijothollo. Ke nakong ena moo ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho e tlola matjato ho phethahatsa leano la matshediso. Leano lena ka bomo le amahana hantle ka nako le nako ya kotulo eo ba amohela matshediso ba neng ba ntse ba tla kotula masimo a bona pele ho kameho. Sebetso ena e thakgolwa ka khiro ya batho ba tla thusana ho thota mekotla ya dijo le ho e laetjha diloring tse lebisang dibakeng tse fapakaneng tsa morero tse kenyeletsang Mmuela, Mohale, Katse le Pudihadi moo setjhaba se tshediswang se ntseng se phela hona teng. Hang ka mora hore ho hirwe bana e ba ho hirwa ba rokang mekotla ena le ho netefatsa ka sekala hore poone e ba ya boima ba 35 kg ha dinawa tsona e ba mekotlana ya 1 kg. Ho bohlokwa ho toboketsa hore khiro ena ya ba laetjhang e etswa ka lotho hore bohle ba be menyetleng o lekanang. Khiro ya bana ba roka mekotla yona e etswa ka ho hlahloba tshebediso ya metjhini e rokang. Ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho e thakgola ditaba tsena ka ho reka dijothollo ho dihwai tsa Basotho, ho hlahloba dipoone le dinawa tsena ka ditsebi e le hore ho tle ho shejwe mahola a sa hlokahaleng, dikokwanyana, mongobo le ho hlahloba boleng ba ho butswa e le ho bona hore boleng bona ke bo lokelang ho fuwa setjhaba se tshediswang e leng ba grade A ho dijo tsena ka bobedi. Hang ha tshebetso ena e etsetswang setorong sa koporasi ya timammoho Sempharane le Ribe e phethetswe, mme ho netefaditswe hore dipalo tsa dijo tse bokeleditsweng di tla anelwa ba tshediswang, eba jwale makoloi a tla kga ka sekaja ho leba ditorong tse haufi le setjhaba dibakeng tsa tshebetso tsa morero. Hore tshebetso ena e etswe ka makgethe, e phethahatswa ka mekgahlelo e ka etswang fela ka mafelo a beke, e leng nako eo ba mesebetsing ba leng teng malapeng le ba ntseng ba tsamaya masimong le mabakeng a mang ba kgefuditseng. Ka mona ka Mmuela, tshebetso ile ya qala metsaneng le metseng e ileng ya angwa ke tsela e lebang setsing sa phehlo ya motlakase se Mmuela ya nto phethelwa mane Mmuela moreneng e leng kgobong ya sebaka sena. Ho tloha mona di ile tsa shebisa dinaka ka borwa ho leba ka Mohale moo ho nang le dibaka tse ka Mabalane le tse Mesikong tse kang Hankgema le Hamsuwe. Athe ka dihlabeng teng setjhaba se tshediswang se itjadile ka metsi e kenyeletsang sekwakwaneng ha Tshiu le ha Mohale. Tikolohong ya Bokong ba tshediswang ba metseng e okametseng bodiba ba letama la Katse e ha Sepinare, ha Tshepo, ha Paepae jwalo jwalo. Ho boetse hape ho na le ba phelang metseng e tjahonyana ho ya dikela Kolbere ho ya fihla Halaka. Re ne re etse kgopotso hore leano lena la matshediso le mekgahlelo e mmedi tabeng tsena, e leng ba fumanang matshediso a tjhelete le bana ba kotulang le morero ka nako ena ya selemo.